Hea sõber, siit mugavast tugitoolist on mul rõõm kutsuda sind väga sisukale koolitusele. Uus meedia kui esik. Kogudus, mis kõnetab ka tänapäeval. Wikipedia ütleb nii lihtsalt, et uus meedia on internetis leviv informatsioon, mis interaktiivsel moel on kooskõlas tarbija nõudlusega. Mis see tähendas? Meil on kogudus, kellel on sajandid, suurepärane sõnum ja meil on inimesed, kellel on tohutu vajadus ja seal vahel on iiglaslik kuristik. Uus meedia pakub meile täna mitmed võimalusi, kuidas ehitada nii-öelda püsiühendus ühe ja teise poole vahel. Kuidas seda teha? Kuidas see on sisukas ja tähendusrikas? Tule kohale 13. oktoobril ja 19. jaanuaril koolitusele ning ma usun, sa saad väga palju häid nippe ja häid ideid. Kogu info on leitav loomulikult uus meediast. Leia Facebookist Kussi leht või kus.tartu.ee. Nii et kohtume esikus! That's all.